Papa-ID ako niyan ngan magsisimba. Ngan mag, ano, window shopping. Eget nga window shopping, scam. Tas amo ini tak porma yana. Ini, ukay ini. Tikang ha Pilipinas. Ha Shopee ko ada ini palit, ha. Kay may-ada man mga nagabaligya hin mga ukay. So, amo ini. Nakakita na kamo hini, ha, di pa man ini. May-ada hiya lining nga pwede tanggalon. Kun diri mahagkot, pwede tanggalon ini nga, ano, lining. Tapos, yana kay mahagkot, so may lining. Yan. Yan, yan. Baga kay kuan, detective. Tapos, ini nga bado, kuan inin, okay gihap inin. Uniqlo ini hiya nga kuan. Heattech siguro inin. Or bisan, basta. Turtleneck na Uniqlo. Duha na tak sugad hini kay nakaduha na pakakita hin sugad hini. Ta kay komportable hiya, diri makatol. Ngan warm talaga hiya. Siguro, ano, mga 4 pounds each or 3 pounds each ko na napalit ha kuan, ha charity shop. Ano ngani, mga second hand nga, bagan, second hand nga mga tindahan. Tas ini hiya, napalit ko gihap ini ha kuan. Saan pa ba? Ha charity shop gihap. Ano ba ba na? Iba-iba pa tak kuan. Pares lang an gihap mga, basta iba-iba la to na mga charity shop, mga pre-loved nga, ano, nga shop. Sanglit niya. Kuan ini hiya, Topshop ini nga, kuan, Topshop nga brand ini nga saruwal. Tapos pang petite. Pareho ini han akon jumper nga pang petite gihap. So, diri ini hiya pambata. Pang ano talaga, pang adult. Kay makasabot ka man kung pambata, kay it bursa, haligot pag pambata. Ini hiya, nganhin it mga bursa kung pambata, adi na it igbaw. Nganhin guti it hips pag mga bata, kan bata. Ini hiya, so pang adult ini nga petite. So kita, amo talaga niya length. So, this, ano, siguro ini, meant to be cropped kun ha. Pero akon sakto la. Ngan, my usual boots nga, amo la ini brand new nga pinalit niya boots. Kay, pero kay, kuan ini, until forever and ever, amen. Ini nga boots. So, amo iton hiya. Tapos, mabalik kita tat pagka, ano, detective. Ngan, syempre, kay, kuan man niya na, Domingo, naroon niyan pa man ak malakat. Mag-aano ak anay. Magsasalang ak anay hin labahan nga nakaporma. Amo talaga. Waray iton pinipili. Bis ka mag-ano, pwede ka pumorma hin kun ano timbre, kun ano, kun hain. Yun lang. Damo nga salamat. Bye!